mercy and for being here. Thank you for keeping us safe, and thank you for sound minds that we can meet and study together. May your Holy Spirit teach us the things that you want us to know here at the end of the world and remind us of the old stuff. In Christ's name we pray. Amen. Good morning once again, everyone. Morning, So today we're going to continue with our foundational studies. namhlanje siyaqhubeka nezifundo zethu zeziseko. The purpose of these studies is just to remind us about the basic material Injongo yesi sifundo kuba sikhumbuzane nje ngeemfundiso ezisiseko so that when our teachers are building up on that basic information, we are reminded of it. ukuze xa beqhubeka nokusifundisa abasifundisayo kube khona into esizawuthathela phezu kwayo so that things can actually make sense. ukuze okwesikufundiswayo kube nokucaca kube nentsingiselo. Also, because there are some people in the movement that just came straight into the movement and did not really pass through Adventism. Esinye isizathu ke kukuba apha kwi-movement kukhona abanye abaye bangenelela nje bengakhange badlule kwinkonzo yabalindi. So they really don't have a basic understanding of the book of Daniel and Revelation. Abanaso ke ngoku isiseko sale ncwadi enguDaniel nesityhilelo. And then there are those of us who just needed to remind ourselves of that level of understanding. Kanti ke nakuthi bakhona kufuneka bekhumbuziwe ngezinyaniso. So the last time we met, we were doing Revelation chapter 7. Ngolana kwethu ke besenza isityhilelo chapter 7. Is someone brave enough to remind us what that chapter was about? Khona ongakha sincede ke asikhumbuze kokuba esi sahluko besimayelana nantoni. Isityhilelo chapter 7. What I remember in this chapter, it was about the people, or the what do we call these people in heaven? So, but they were the 144K was a representation of the sons of Israel. So we had a background of how they were named after, each name having a meaning. And the moral lesson behind this was that in God's church, or when God is building their church, their temple, we are there with different personality traits. That's why the names, because the 144 is a symbolic language used to determine that we are collected from different backgrounds. And we even saw that they were the way some of these sons were born. In human eyes, we could say it was inappropriate, but God used those people to make us understand that our backgrounds, how we were born, how we came, has nothing to do with our salvation. God doesn't see our backgrounds as a determinant or as a way of any yardstick kind of. And another thing is that in the Church of God, we have different personality traits. So we need to accept one another as we are, knowing that we all contribute to God's work and God's church formation.
our characters are different. What character responsibilities, if I could put it that way, in a positive manner, though, that we are here to contribute. So we have different personality traits, different strong points. All that contributes to God's church. Yeah, that's how I remember. That's what I remember. Thank you. You may go ahead and translate that then. Oh, okay. Sifunde chapter 7 ngokuthi i-144K le ithathwe kwi-12 tribes okanye kuthathwe kunamagama ebesiwanikiwe oonyana bakaSirayeli abayi-12 uyi-symbol vele ke 144K that oonyana bakaSirayeli banamagama ahlukahlukeneyo, sabanikezwa iintsingiselo zawo ngokwahlukahlukana kwawo, nakuthi othile bethiywa ngendlela ayiyo nesimilo sakhe, indlela enza ngayo izinto. Le nto ke yasinika into yokuba kwibandla likaThixo, uThixo kakhe ibandla lakhe uqoqa abantu abamfunayo, ingenanto yakwenza ukuthi usuka phi, uzalwe njani, njengoba sizova abanye into babazalwe ngendlela ezahlukeneyo. Siyakhumbula ukuthi bekhona laa ngxwabangxwaba ibikhona kulaa makhosikazi abo Leah and Rachel bengena bethi makungenwe kwizicaka enzela uba kukhona laa competition eyayingekilanga, then kuzophuma abantwana. Kodwa uThixo uzawubasebenzisa abo bantwana bonke ukuqoqa ibandla lakhe as a symbol that nathi nokuba ngaba isimo sethu sizalwe njani, also nendlela esenza ngayo izinto iyo kodwa eyamkelekileyo, kodwa asifane ngokuphiwa kwethu kwenza izinto. So loo ndlela umntu anako ukuyenza okanye loo nto anokuyenza ekwakheni ibandla likaThixo, uThixo uyayamkela. Kunjalo ufundisa into yokuthi nathi masazane ukuthi asifani, sigalela nje ekubeni kwakhela ibandla likaThixo simoya mnye sonke. Thank you. Thank you, Futhi, for that summary. So Ngiyabonga. that chapter, yeah, you were right, completely right. We were looking at the ceiling of the 144,000. Yeah, inene besithetha ngokupinwa kwesi sihluko kwe-144K. So far in the book of Revelation, Uzawuthi cha ke ngoku xa sijonga le ncwadi yesithilelo, we covered the history of the 7 churches. Sikwazile ke ukuyithatha imbali yonke yamabandla osixhenxe. We covered chapter 1, which is an introduction, Christ introducing himself. Simthathile ke usahluko sokuqala apho uKristu ebezazisa ngokwakhe. Chapter 2 and 3 was about the history of the 7 dispensation of Christianity. Chapter 2 no-3 bebemayelana ke namaxesha ahlukahlukeneyo ala mabandla okanye ibandla likaThixo. And then chapter 4 and 5, we were introduced into the holy place in the heavenly sanctuary. U4 no-5 besisaqotyiswa ke kwingcwele ekhoyo kwezasezulwini, showing us that all of heaven has stopped what they are doing and their focus is on the work of saving humanity. Sibonisa into yokokuba izulu liyeke konke okokwalo, eyona nto engumdla nelijonge kuyo nzulu kukusindiswa komntu emhlabeni. So just in case you don't see value in yourself, just remember that heaven is all focused upon you. Xa kunokuthi ke kanti uzibona ingathi wena awuxabisekanga, khumbula izulu lona umdla walo ulapha kuwe ngaphezu kwento yonke. And sometimes I think we need to be reminded of just how valuable we are in the eyes of God.
ngamanye amaxesha kuyabonakala ngathi kuyafuneka simane sikhunjuzwa ngendlela esixabiseke ngayo phambi kwebuso bukaThixo. And then in chapter 6, John was shown the same history, but from a different perspective. Chapter 6 uYohane uboniswa kwale mbali inye kodwa ivele ngenye icala. And this different perspective was the seals. Ngoku ke le ndlela aboniswa yona uJona ngamatywina. It was a repeat of the history of the church from Ephesus onwards, but from a different perspective. Ukwaphindwa ke le mbali yebandla elithe lamabakala elithile ahamba usukela eEfesus kodwa ngoku ivelwa ngenye ikona. The one that was found worthy to open the seal was Christ himself, and every time he opened, history would unroll. Umnye ke umuntu uyawafumana into yoba ukulungele ukuvula loo matywina encwadi. Kwathiwa ke ngaxesha nanini na evula itywina ngalinye kukhona imbali ethile ethi ibe khona. Yeah, so we saw Christ opening the first up to the 5th seals. Sibone uKristu ke evula amatywina kusukela kwelokuqala kuya kwelesihlanu. And then when he opened the 6th seal, Xa walivulayo lesithandathu itywina, that's when we saw the events of chapter 7. kulapho siqala khona ukubona iziganeko zika-chapter 7. The sealing takes place under the dispensation of the 6th seal. Ukutywinwa kuthi ke kuqhubeke xa kuvulwe itywina lesithandathu. Right, so I just wanted us to have a broad picture of what we've covered so far. Bendifuna ke sibe nomfanekiso ocacileyo nje notyebileyo wento esesiyifundile ukuzawuthi ga ngoku. So when the sealing is opened up to John, Xa ke uJohn eboniswa okutywinwa, when that explanation is given to him how the sealing takes place, xa ke le ngcaciso eyinikwa yokokuba okutywinwa kuza kwenzeka kanjani, then another view is opened up to him. kuba khona ke enye indlela ayivezelwayo uJohn. That is the view of the 7 trumpets. Boniswa ke umbono wee-trumpets eziyi-7, macilonga yi-7. The trumpets are found in chapter 8 and 9. Lo mbono ke uphaya kwi-chapter 8 no-chapter 9. And there are 2 types of trumpets. Kunamatywina ke, sorry, kunamacilongo ke azindidi ezimbini. There's a total of 7. Ewonke ayi-7. The first 4 are plain trumpets. Awokuqala mane ama-aplain nje, They are found in chapter 8. aku-chapter 8. Then the last 3 are connected with woes. Awokugqibela amathathu aconnectwe with Woes. woes, no yeah, So those are in chapter 9. chapter 9. So today we will start with the first 4. Sizawuthatha ke la ukuqala amane namhlanje. Just to remind ourselves Khumbuzana nje what the summary I just gave. When the 6th seal opened, nansi ke isishwankathelo sale nto besiyinike into yoba kuthe xa kuvulwa elesithandathu itywina, the sealing of chapter 7 was explained to John. waqala ke ngokucaciselwa uJohn
le sealing eyenzeka ku-chapter 7. When that sixth seal is finished, Xa kugqitywa ke eli twina lesithandathu, the seventh seal will open, kuzovuleka itywina lesixhenxe, and there'll be silence in heaven. kuzawuba khona inzolo ke ezulwini. Okay, can someone read verse 1 to 6? It's an introduction to this chapter. Of chapter 8, right? Yes, of chapter 8. Chapter 8, verse 1 to 6. Ukuvuthelwa kwamaxilongo asixhenxe. Verse 1, chapter 8, verse 1, Ityhilelo, chapter 8, verse 1. Xa yalivulayo elesixhenxe itywina, kwabakho ukuzola ezulwini, kwangathi sisiqingatha seyure. Verse 2, ndazibona izithunywa zezulu ezisixhenxe ezimayo phambi koThixo, zaza zanikwa amaxilongo asixhenxe. Seza esinye isithunywa sema esibingelelweni sinesiqhumiselo segolide, sanikwa iziqhumiso zazininzi ukuze sizinikele kunye nemithandazo yabangcwele bonke phezu kwesibingelelo segolide esiphambi kwetrone. Verse 4, wenyuka ke umsi weziqhumiso kunye nemithandazo yabangcwele ephuma esandleni sesithunywa sezulu, waya emehlweni kaThixo. Sathi isithunywa sasithabatha isiqhumiselo eso, sasizalisa ngomlilo wesibingelelo, sawuphosa emhlabeni, kwabakho izandi neendudumo nemibane neenyikima. Verse 6, zaza izithunywa ezisixhenxe ezinamaxilongo asixhenxe, zazilungiselela ukuba zivuthele amaxilongo. That was verse 6. Thank you, Futi. Thank you, Futi. So I'm going to read it in English. Sayifunda ke nangesilungu. And when he had opened the seventh seal, who is opening the seals? Banovula amatywina. Christ. Thank you. Christ is opening the seals. I hope everyone has been following. When Christ opened the seventh seal, there is silence in heaven. Xa uKristu evula itywina lesixhenxe kukhona ukuzola ezulwini. And I saw seven angels which stood before God, and them were given seven trumpets. And another angel came and stood at the altar having a golden censer, and there was given unto him much incense, that he should offer it with the prayers of all the saints upon the golden altar, which was before the throne. And the smoke of the incense came with the prayers of the saints ascended before God out of the angel's hand. And the angel took the censer and filled it with fire of the altar and cast it into the earth. And there were voices and thunderings and lightnings and an earthquake. And the seven angels which had the seven trumpets prepared themselves to sound. Okay, so we've come to the end of the sixth seal. Sifikelele esiphelweni ke ngoku setywina lesithandathu. History has transpired from the Church of Ephesus to the end. Siyayibona ihistory, imbali iyatyhilwa ngokucacileyo kususela nje kwibandla lase-Ephesus kude kuye esiphelweni. But we are now at the last phase, the seventh seal. Sikwitywina lesixhenxe ke ekusisiqingatha sokugqibela. So when Christ is opening the sixth seal, there's going to be silence in heaven. Xa uKristu evula itywina lesithandathu kuzoba khona ukuzola ezulwini. So why do you think
that all of a sudden there is silence in heaven at this point? Ndicinga uba kutheni kuzawuthi nje xa kuvulwe eli twina kuvele kube khona nje ngokukhawuleza ukuzola ezulwini. Can somebody try to think and Khona umuntu suggest a angachaza reason for this silence? aqikelele nje okanye abe sinokusibonisa uba kutheni kuzovele kuthi zole ezulwini. Just think about what's been happening Khawucinge all the way from chapter 4. izinto ebezisenzeka oko kususela kuchapter 4. Don't think too hard. It's not. Ningacingi kakhulu. Can I guess? Try. I think it's preparation for it's the last steps of preparation for the second coming. So there's no need for heavens to intervene. God's people have been sealed already. So I think it's like when you say, you know, I'm thinking of an example when a child it keeps on going astray and the parent is always, no, stop this, but there's a point that the parent will say, it's okay, fine, let me just be, because this one has decided to take this route, then I'm just silent, looking ahead to the next step. That's how I'm thinking. So God is not going to do anything with the things of the earth now. It's only on the last, like everybody's case has been decided. So God is on the last preparations to come and fetch their own. Translate. Oh. So ndicinga into yoba uNkulunkulu by this time akasazuzihlupha ngendaba yasemhlabeni abantu abangakhange bamfuni. So bese ndicinga ngomzekelo ukuthi umzali uma ngabe umntwana wakhe ehlupha uyamlonke emnqanda kodwa khona lapha ezozathi khona hayi ndimyekile, useyibonakala uba akazimiselanga kutshintsha. So ngoku wonke umuntu isitori sakhe ezulwini, ikheyisi yakhe seyidisayidiwe. So uNkulunkulu ngoku akasazuzihlupha ngokuba ulungiselela ukuzophuthuma abakhe nje kuphela. So bencinga kanjalo. Okay, so heavenly activity stops because Jesus is preparing to come back to earth to fulfill his promise. Imisebenzi yonke yasezulwini ngoku iyema ngoba uKristu ulungiselela ukuze emhlabeni ezogcwalisa ke isithembiso sakhe. The promise he made to the disciples that he needed to go away first so that he can prepare a place for them. Isithembiso kabasenza kubafundi bakhe sokuthi kufanele ehambile khona ezophinda abuye azosithatha sibe kunye naye. And the promise was that if I go and prepare a place for you, I have to come and fetch you and take you to that place that I've prepared. uKristu ke wathi uba ngaba ndimkile ndahamba ndakubuya ndize ndinamkelele kum ngokwam ukuze apho ndikhoyo mna nibe khona uzothatha abakhe uze abase kule ndawo kade eyilungisile. I'm going to share a quick personal experience that I had last week. Khona amava nje endikhe ndadibana nawo kwiveki ephelileyo endizawuthi ndabelane nawo. I posted something on my status. Ukhona endiye ndakufaka kwi-status sam. Sometimes when something really touches my heart, I try to share it with whoever reads my status. Xa khona into eyandichukumisa entliziyweni ndiye ndiyifake loo nto enzela uba abantu abafunda i-status sam bayibone. I live by myself in this place where I live. Apho ndihlala khona ke ndihlala ndedwa. So literally
I don't talk to anyone. I'm just by myself unless I'm at work. ixesha ithi ke loo nto ndihleli apha ndedwa ndinamntu endithetha naye kuba ndihleli ndedwa ngaphandle uba ke bendiye emsebenzini. You know, those of you who live with families, you come back from a hard day of work, and you're like, oh, I didn't have a good day, and you start talking about it to whoever it is that is with you. Ya, ya abanye benu ke nihlala nabantu ezifemelini zenu, so uyakwazi into yoba xa ungakhange uphathe kakuhle emsebenzini ubuye uyincokole loo nto ukwazi ke ukufumana ukukhululeka. But when you live alone, you come back and you have no one to say anything to. Kodwa xa uhlala wedwa uyabuya phaa akho kwamntu ozofika uncokolele loo nto. So I'm explaining the reason why sometimes I will just post on my status what is going on in my mind. Ndizama ukucacisa ke kokuba kutheni ixesha elininzi ndikhe ndibe nezinto endiziveza kwi-status sam, ndizama ukuveza uba kusuba kusenzekani engqondweni yam. So at my place of work, I experience some discrimination. Apho ndisebenza khona ke kuba khona ucalucalulo endikufumanayo. First, because I'm a woman. Okokuqala nje kuba ndingumfazi. And second, because I'm a kwere. Nokuthi ke into ndilikwere. So sometimes it really hurts. Kuyandikhathaza kakhulu ke. So on my status, I said, I can't wait for heaven where there'll be no discrimination. Ndithe ke xa ndibhala kwi-status ndathi eyi angathi alide lifike eli xesha lokokuba sibe sezulwini apho kungazubakho calucalulo. I have 3 types of contacts in my phone. Ifowuni yam ke nee-numbers ezintathu. Members of the movement. Inabantu endixhumana nabo kanti abathathu. Yeah. The first group is the members of the movement. Igroup yokuqala ngabantu abakwi-movement nam. Then the second is my colleagues at work. Abanye abantu endixhumana nabo ngabe ndisebenza nabo. I think that's the largest group of people. Ndicinga uba lelona qela elikhulu labantu ke eli. Then the third group, of course, is family and friends. Igroup ke elandelayo ngabahlobo kunye nefamily. So usually if I post something spiritual, it will be members of the movement that will respond. Xesha elininzi ke xa ngaba ndifaka into kwi-status sam eyakwazi zakwamoya xesha elininzi ngaba bakwi-movement abazawusabela. Especially Sipho likes to respond to my statuses. Especially? Sipho kakhulu ke nguye ovamileyo ukuthi maka-responde kwi-status zam. So when I put that status on my when I placed that message on my status that I can't wait for heaven, where there is no discrimination, only members of the movement could respond to that. Xa bendifaka ke status esithi angathi akusade kubekho lixesha lokuba siye ezulwini apho ngekho calucalulo, ngabazalwana abakwi-movement kuphela abaye basabela. But what ended up happening is no member of the movement responded to that status. Kodwa into eyenzekileyo kubonakala ngathi akho mntu kwi-movement oye wasabela kwi-status. My memory is not so good. Maybe there was 1 or 2, but what caught my attention is a work colleague from a different hospital who responded to this message of mine. Mhlawumbi ndingabe andikhumbuli kakuhle kodwa into eyatsala ingqondo yam kukuba kukhona omnye endisebenza naye osebenza kwesinye isibhedlela oye wasabela kwesi status. And it's the first time that something like that happens. Kokokuqala into elolu hlobo isenzeka. It triggered a conversation that continued for the next 2 to 3 hours. Le nto ke iqale ingxoxo eyabakhona eqhube ixesha elide phakathi kwam naye
ixesha elingange-2 ukuya kwi-3 hours. Basically, this person that I had never had a personal conversation with Lo mntu ke kuyabonakala uba andikhange ndikhe ndibe nakuncokola kutheni kusondeleyo mna naye. responded to my status and he said that heaven was a myth. Uye wasabela ke kwistatus sam wathi izulu liyinto nje eyintsomi. And that God and Jesus are very discriminative. Wathi uThixo noKrestu bangabacalucaluli kwabona kuqala. They only save the people that they like. Basindisa kuphela abo babathandayo. I was like, where do I even begin with this person? Hayi ndangazi noma ndiqale ndithini nalo mntu ukuthetha naye. He said he's a child of a pastor, and he was so forceful. He's like, I'm a child of a pastor. I'm going to tell you how this thing is. Wathi ndingumntana omfundisi ndiza kuxelela uba le nto kutheni ndiyibona ngolu hlobo. So that even shocked me more. I was like, where do I even begin with you, a child's pastor? Naye ke yandothusa kakhulu into yoba umntana kamfundisi ndiyenza njani le nto naye. To teach you about heaven. Ukumfundisa ngezulu. So I ended up seeing, I got just sucked into a hole with this conversation. Uthi ndibone uba ndizitsalela amanzi ngomsele ngale into ndiyenzileyo. And in the end, I had to tell him, you know what? You have a right to believe what you want to believe. So do I. Ndiphethe ke ndimxelela into yoba uyazi intoni unelungelo lokukholelwa kwinto oyifunayo nam ndikholelwe kwindlela izinto endizibona ngayo. But I think the reason I'm sharing this experience is because of this promise of Christ. Into endicinga into yoba ke ibangela uba ndidabelane nani ngala mava sesisithembiso uKrestu anaso. I don't know if it's because the time has been too long that humanity has lost touch with Christ and the promise of heaven. Andazi noma mhlawumbi yinto yoba ixesha libe lide kakhulu abantu bade balahlekelwa lunxulumano nabo noKrestu kunye nezulu. But for us, we can't wait for the fulfillment of this promise. Kodwa kuthi hey ingathi akude kufike uba kugcwaliseke sisithembiso. So the song that I played this morning is called Face to Face with Christ, my Savior. Ingoma ke ndiye ndayidlala ekuseni nje ithi ukubonana ubuso ngobuso nomsindisi wam. It is my #1 favorite song. Ingoma ke iyam ke eyona ndiyithandayo. Funny thing is, it was supposed to be done in English, but it ended up being sung in Venda. Into ke endimangazayo kuba bekumele uba yaphuma iculwe ngesiNgesi kodwa iphele iculwe ngesiVenda. So I hope that you did get the message anyway, because everyone knows the song. Ndinethemba kodwa kuba ndifumene umlayezo ngoba abaninzi bethu bayayazi le ngoma. Okay, enough of that personal story. Ndidlule ke kula mava am nalo mntu. There is silence in heaven because Christ is now preparing to come. Ukhona ke kuzola ezulwini ngoba uKrestu ulungiselela ukuza emhlabeni. The sealing work is done. Umsebenzi wokuklina ugqityiwe. Christ is going to lay off his priestly garments and put on his kingly garments. Uzayibeka phansi ingubo yobubingeleli uKrestu afake le yobukhosi. Remember, John is being shown these things. Khumbule ke uJona ezinto uyaziboniswa. So at this point, a new picture is going to be presented to him. Ngeli xesha ke uzawunikezwa umfanekiso omtsha. He's going to see 7 angels and they have 7 trumpets. Uzobonisa izithunywa ezisixhenxe ezinamaxilongo asixhenxe. Because there are some gaps in the puzzle that still need to be filled up. Ngoba kukhona izinto ezithile ezishiyekileyo kule puzzle eyenziwayo kufuneka zigcwalisiwe. The seals were a history of the church during the gospel dispensation. Amatywina ayimbali yebandla
eli likaThixo kwizibakala ngezigaba elihamba kwizibandla ezahlukeneyo. But while Christian history is unfolding, political history is also doing its thing. Ngeli xesha ibandla likaThixo ke lihamba izibakala ezahlukahlukeneyo, nakwezepolitiki kukhona izinto ezenzekayo ezahlukahlukeneyo. There's an altar of incense, so we know this is still holy place. The venue is Kukhona still ke holy. isibingelelo kukhona ke isibingelelo seziqhumiso, siyayazi uba le nto ke yenzeka phaya kwingcwele. Then another angel in verse 3, that's another angel, that's not one of the seven. Yenye ingelesi ke le ephaya kuverse 3 ayiyo leya yezisixhenxe. Yeah, so this angel is the one who has this golden censer, and we see prayers and the saints all connected with this angel. Le ke yona inesiqhumiselo segolide, sibona nemithandazo yabangcwele inxulunyaniswa ke naso lo verse 3. So the imagery presented is that now when John is going to be shown a different line of history, we must be reminded that a work is still being done for God's people all through that history. Sikhumbuleke into yoba ngale kule ndawo esikuyo sifuna ukukhunjuza into yoba oko ibandla likaThixo lahamba olu hambo, uThixo akaze ayeke ukwenza umsebenzi wokusebenzela ibandla lakhe, nangoku kusaqhutywa loo msebenzi. Because it's a brutal history that's going to be presented, and God just needs John to know that God's people are never forgotten. Ngoba le mbali ibonakala imbali egcwele inkohlakalo nobubi, kufuneka ke ngoku into yoba abantwana bakaThixo bakhunjuzwe ngaye uJohn uba uThixo akakaze abalibala abantu bakhe. Yeah, so verse 6, the seven angels are preparing to sound. Kuverse 7 ke, kuverse 6 ke ithi izithunywa ezisixhenxe zilungiselela ukuvuthela amaxilongo. So according to Uriah Smith, the seven trumpets are a complement to Daniel 2:7. Ngoka Uriah Smith ke lamaxilongo angezela kuDaniel 2 uverse and 7. So remember that Daniel 2:7 presents the four kingdoms. Sikhumbule ke okokuba uDaniel 2 noDaniel 7 bamele the four izikumkani eziyi-4. So now John is going to be given more information to layer on top of Daniel 2:7. Uzawunikezwa kulwazi olongezelelweyo uJohn ukuze alwengeze kuDaniel 2 and 7. We are going to be within the kingdom of Rome. Sizawube ke ngoku silapha kulo kumkani waseRome. At its end, when it's going to break up into 10 divisions. Kude ke kube sekupheleni kwayo apho izawuthi ke ihlakazeke ibe zizindlu ezilishumi. We are going to be looking at the history that shows how this thing happened. Sizawubheka ke imbali esivezelayo kokuba ezi zinto zenzeka njani. How that terrible beast of Daniel 7 ended up with those 10 horns on its head. Sizovezela ukuba eliyarhamncwa elibi eliku-chapter 7 lifike njani ukuba liphethe liba neempondo ezilishumi. Okay, so let's look at the first trumpet. Can somebody read verse 7? Masijonge ke ixilongo lesixhenxe, khona ke ungasifundela uverse 7. And when you read, please identify the symbols there. Xa usifundela ke uncede usiqaphelele ii-symbols ezikhoyo phaa. Verse 7 in Vinek.
sathi esokuqala isithunywa savuthela ixilongo, kwabakho isichotho nomlilo. So sibona isichotho nomlilo. Mm-hmm. Hello, is it me or is it? No, Futhi went quiet. Okay. Okay, let me read it in English. Ziphithizwe ngegazi lwatshisa. Futhi, you're back? Okay, Temba, can you read and identify the symbols? Okay, okay, chapter 8, verse 7. Mm. The first angel sounded, and there followed hail and fire, mingled with blood. And they were cast upon the earth, and the third part of trees was burnt up, and all green grass was burnt up. Yeah. So yeah, I see the first angel sounding, then followed by hail and fire, which is mingled with blood, which were all cast upon the earth. And the third part of the trees was burnt up, and all green grass was burnt up. Thank you. Futhi, are you back? Yes, yes, I'm back. Yeah. Okay. So what symbols do we see in here? We see hail, we see fire, we see trees and grass, right? So Yeah. So sibona ezi Right. zinto ke apha sibona isichotho, umlilo, igazi. so we know these are symbols. Siyazi ke ukuba ziisimboli ezi. When you look at the history of how Rome began to collapse, Xa sijonga ke indlela ethe yawa ngayo uqala kwayo kuwa iRome, there are many there are interesting reasons as to why Rome collapsed. kunezizathu ke ezenza umdla ezibangele okokuba iRoma iwe. History says the collapse of Rome was caused by internal implosion. Ithi ke imbali ukuwa kweRome kubangelwe yi-implosion, Like the uvukelo opposite of oluye lwakhona, explosion. uvukelo oluye lwakhona ngaphakathi siyenziswa abantu abangaphakathi. It was internally corrupt. Ngaphakathi yona ibi-corrupt. So it became vulnerable. Yaza ke loo nto yayenza ukuba mayibe sesichengeni. Remember Babylon, how Babylon fell. Siyakhumbula ukuthi iBhabhiloni yawa njani. Belshazzar is king uBelshazzar ungukumkani, and he's busy partying. busy apho wenza iphathi. He is very self-confident Uzithembe kakhulu because of the great powerful empire his grandfather built him. ngenxa eli bhodo elikhulu elihle kangaka alenzelwe nguyisemkhulu. So all the corruption and debauchery made it vulnerable. Konke ke ukungaphathi kakuhle nokuba corrupt kubangeleke okokuba ibe sesichengeni. So it was easy for the Middle Persians to take over that night because Yeah. the Babylonians were drunk. Kwaba lula ke into yokokuba Middle Persia igqobhoze ingene ngoba abaseBhabheli bebenxilile. So we see here Rome also has become such a great and powerful empire
iRoma nayo siyayibona uba ibikhe yaba ubukumkani obumileyo obunamandla kakhulu, but internally there's a lot of corruption. kodwa ngaphakathi kuninzi ukuba corrupt. And so it becomes vulnerable to external forces. Loo nto ke yenza ibe sesichengeni kwizimo ezisuka ngaphandle. So the hail and the fire Isichotho nomlilo it represented this first trumpet. ibimele ke eli xilongo lokuqala. Rome is being judged, punished. iRoma ke iyajeziswa. Why was Rome being punished? Kutheni isohlwaywa iRoma? While you're thinking of an answer, remember that governments are set up to protect people. Yes. So xa ucinga ngempendulo kukhumbule into yoba oorhulumente babekelwa ukuba bakhusele abantu. So at this point, Rome is protecting God's church. Ngeli xesha ke iRoma ikhusela ibandla likaThixo. Maybe I said the wrong thing. Not at this point, but God's church was put under the care of Rome. Mandiyilungiseke le ntetho yam ngelithi ibandla likaThixo belibekelwe okokuba iRoma ilibhekelele ilikhusele. Okay, so why is Rome being punished? Think about the history we've covered in the churches and in the seals. Khumbule ke ngembali esesiyifundile nangamatyina kutheni iRoma ipanishwa okanye isohlwaywa. Can we have some suggestions? Ingaba zikhona iimpendulo esiza nazo? Hello, Tim. Yes. It was trampling God's church, making it desolate. Uthi ke uthathwa ibiphethe kakubi abantwana bakaThixo bahlukumeza. Okay, can you give us more details in terms of time period? Ungasinikeza ke elaa naxesha elenzeke ngayo le nto, iinkcukacha ezinzulu? Just after 100 AD, I think, going forward. Emva nje ukususela nje phaa ku-100 AD kuya phambili. Okay, that persecution of the Church of Smyrna, is that what you're referring to? Ingaba Yes. uthetha ngalaa ntshutshiso yebandla laseSmyrna? Yes, Okay. which actually began earlier on, but it became more severe under the second church of Smyrna. Noba ke iqale kwangaphambili kodwa kungelaa thuba kona le bandla laseSmyrna. Okay, good. Yeah, Anything else? Any other additions to this? Ingaba ikhona enye into esifuna ukuyongeza? What does Daniel say about Rome? Nanzi impendulo khona ufuna ukufaka i-suggestion. Uthini uDaniel ngeRome? If we go to Daniel 9, Sisiya kuDaniel 9. anyone remember anything coming to mind? Ingaba ikhona into esiyikhumbulayo efika ezimondweni zethu? Daniel 9.
Can I just suggest something? What I'm not going to answer according to Daniel 9. Okay. I've got a general answer covering all the dispensations, what I've seen happening, that as we have already laid the background, that all the governments are for God erects a government to protect their people. Mhm. So each time the government is serving the purpose that God has established it for, then they prosper, things go well. But once they turn against the purpose and they self-exalt themselves, therefore trampling over God's people, so they fall. So it's all these histories, it's been like that. So yeah, that's what I've observed. So I think the same applies even to Rome, just like it has applies even to previous kingdoms, and it's still going to apply, and it is applicable even in our history. Yeah, I mean, essentially, you're right, and Tato is right as well. Okay, let me interpret things. Oh, yeah, sure. So impendulo ke ibisithi andizuphendula ngoDaniel 9 nanga-dispensations ethile, kodwa ngokondlela esibona ngayo, esifundiswe ngayo nesibone ngayo ukuba uNkulunkulu uma ebeka umbuso ubekela ukuba urhulumente akhusele abantu bakhe, right? And then lo gama esenza leyo nto urhulumente, into zizohamba kahle, kodwa urhulumente uzongenelwa umoya wokufuna ukuziphakamisa, and the once eziphakamisa unyathelela phantsi abantwana bakaThixo bahlukumeze, then uzowakhe ngaleyo ndlela. Into eyenzekileyo kuleyo kwii-history ezingaphambili siyayibona nangokwethu i-history iyenzeka. Yes. Yeah. Thanks. Okay. So Rome has failed to do its work. So iRoma ke ifeyilile ukwenza umsebenzi. It even tried to kill Christ. Well, it did. Ike yazama ukubulala uKristu, kahle kahle ize yambulala. And then went after the disciples and the apostles in that history of the persecutions. Yaqhubeka ke izingela abafundi bakaKristu ibamtshutshisa, ibabulala ngelo xesha ke lentshutshiso. Remember when we looked at the churches, we saw that Christianity was teaching a doctrine that was completely opposed to that of Rome. So khumbula ke into ukuthi xa sifunda sifumanisa ukuthi ubuKristu bebufundisa imfundiso eyahluke kakhulu kule ibifundiswa eRome. Freedom versus despotism. Kwelinye icala iChristianity ifundisa inkululeko, iRoma yona ifundisa ubuzwilakhe. Yeah, so the first instrument of punishment is going to be hail and fire. Isixhobo ke sokuqala esizosetyenziswa xa kusohlwaywa izawuba sisichotho nomlilo. And hail is going to be poured upon Rome and is going to mingle with blood. Sizawuthululwa ke phezu kweRoma esisichotho siphithikezwe ngegazi. A third of the trees are going to be burnt up and all the grass burnt. Ingxenye ke isiqingatha sesithathu semithi sizotshiswa kanye nohlaza luzotsha. What's the trees and the grass? Yintoni What is the imithi? hail and the fire? Yintoni isichotho nomlilo? Iyintoni uhlaza? This was when the Goths attacked Rome. Kulapho ke amaGoths ehlasela iRome. The Goths were from the north. IGoths besuka entla. North of Rome. Rome is the reference point. North of Rome. North entla kwaseRome, ngoba iRome siyiyo ke sithathela kuyo. The reason why the Bible uses the term hail, Into ebangela ukuthi iBhayibhile isebenzise ke eli gama lithi isichotho. what is hail? Yintoni isichotho? What is hail? Ice. Ice.
Yeah, someone says raining stones. Yeah, raining stones of ice. Malawa amatshe ke ayi-ice leya mvula leya esuke ingamatye. What happens when it rains hail? Kwenzekani uma kunetha isichotho? Speak aloud. Someone says plants are destroyed. Yes, plants are destroyed. So you see the grass and the trees. Good. What else is destroyed? Yintoni enye efayo etshabalalayo xa ngabakho kunetha isichotho? Think modern times. Izindlu Yes. ziyachobozeka. Yes. nje Yes, the destroy roofs again. of the houses are destroyed. The windows, the cars. Yeah. Hail So is very isichotho masinetha-ke, destructive. yeah, isichotho siyashabalalisa, kubetheka izindlu, amawindi, imoto, kuningi nje. And that destruction can cause fires. Leyo ngozi-ke ingenza kuqhamuke nomlilo. So the hail and the fire is a really powerful symbol of what the gods did to Rome, Western Rome, actually. So le symbol ke yesichotho umlilo kubonakala kuyisimboli eyake yanamandla eveza indlela ahlasele ngayo amagosi ehlasela iRome. Basically, the gods came from the north. The north is the Scandinavian countries where it's very cold. La magods kasuka kwindawo ebanda kakhulu ese-north yeRome ekuthiwa iScandinavia. They came down and invaded Rome. Behla bayidudula iRome. They destroyed cities and burnt down villages. Batshabalalisa ke izixeko betshisa iindawo zokuhlala. They slaughtered citizens of the empire. Babasarha bebaxhela abantu abalapho ezixekweni. That was towards the end of the 300s AD. Bekusiya phaya ke ekupheleni kwe-300 AD. So that's why the Bible describes it as hail and fire mixing with blood. Ingako ke iBhayibhile isithi sisichotho nomlilo esiphithizwe ngegazi. The trees and grass, that represents just the people being slaughtered and killed. Leya nto ke yamithi nengca ikhuluma ngabantu bebulawa pha besarhwa. Uriah Smith says the Gothic nation was in arms at the first sound of the trumpet. Uthi uRaya Smith xa ichaza isizwe samagods bebexhobe befe amacala xa kanye kuthethwa ngale ndawo yokuvuthelwa kwexilongo lokuqala. That year, the winter was extremely severe. Ngalo nyaka kusenzeka le nto ubusika bebekwiqondo elakhe laphezulu kakhulu. The rivers were frozen. Imilambo ice. And then they rolled down their ponderous wagons over that ice. Basebenziseke le ice ukuhamba apha phezulu behamba ngeenqwelo zabo betyibilika. It's described as a deluge of the barbarians. Ichazwa eyona meko yakhe yambi yanobuhlaba ebundlavini. Deluge, like a flood. Iza ngathi isikhukhula. The males were massacred, the females and the cattle were driven away. Amadoda asafa bulawa bagxothwa abafazi kwakunye nemfuyo. Yeah, you can go read up some more on that. I think we've seen enough of that. Singayofunda kabanzi ndicinga into yoba sifumene ngokwaneleyo. The gods were the first instrument of punishment upon Rome. Amagods ke asetyenziswe njengesona sixhobo sokuqala sokuba kubuyekezelwe okanye kupanishwe iRome.
Then let's go to the second trumpet. Masiyeke kwixilongo lesibini. Can somebody read verses 8 and 9? Khona ngasifundela verse 8 no verse 9. Verse 8. Verse 8 and 9, yes. Then the second angel sounded, and something like a great mountain burning with fire was thrown into the sea, and a third of the sea became blood, and a third of the living creatures in the sea died, and a third of the ships were destroyed. Thank you. Thank you so much. Thank you. So, what is the second trumpet? The second one was a great burning mountain was thrown into the sea. Ixilongo lesibini ke lithi kunentaba enkulu eyatshiswa bese iphoswa emhlabeni. Elwandle, Third sorry. of the sea was drenched in blood. So we are in verse? The Verse third, 8. verse 8 and 9. Okay, esesithathu, okay. Isahlilo sesithathu solwandle saba ligazi. The third of the creatures in the sea were dead. Isahlilo sesithathu sesidalwa eziphilileyo zaselwandle And safa. ships were destroyed. A third of the ships were destroyed. Nesahlilo sesithathu semikhombe sonakaliswa. If you read the description here, Awungafunda ke inkcaza apha kule esescreening. after Constantine died, Constantine had 3 sons. Esawufa ke Constantine njengoko benemanyana abathathu. Constantius took the east. UConstantius uthathe icala lasempuma. Constantine II took Britain, Gaul, and Spain. UConstantine wesibini uthatha iBritain, iGaul neSpain. Constance took Africa and Illyria. UConstantine uthathe iAfrika neIllyricum. So when he talks about the third, you will see that it has to do also with the division of Constantine's former empire. So xa kuthethwa ngezahlulo sesithathu ke ufumaniseka ukuba kuthethwa ngobukumkani bukaConstantine abebehlulwe baba ziziqingatha ezithathu. So this mountain, burning mountain that's thrown into the sea, Le ntaba ke etshayo ekuthiwa iye yaphoswa elwandle. it represents the piracy of the Vandals when they were targeting Roman ships in the Mediterranean Sea. Kuthethwa ke ngemikhosi kaPyrrhus eyayibheke ukuhlasela iRome phaya kwiMediterranean Sea. And the Pirates. Vandals were led by Genseric. IVandals ke zona bezikhokhelwe nguGenseric. Their invasion even extended to Africa. Ungena kwabo bedudulwa ke bangene bade bayofika naseAfrika. And mostly it was orchestrated from the sea. Xesha elininzi ke bekusetyenziswa imikhosi yaselwandle. What is a pirate? Yintoni pirate? Is the people who hijacked the ships. So ngabantu bebexhomisa imikhumbi elwandle. Thieves in the sea, in the ocean, hijacking ships. Masela lawa bexhomisa imikhumbi elwandle. So basically the Vandals stationed themselves in the Mediterranean Sea, waiting for Roman ships to come along, transporting goods. So ama-Vandals ke isimo sawo nje behleli bekhona phaya elwandle becuphe amaRoma ukuthi bazothi xa behamba amaRoma babahlasele baquthe izinto zabo. They would attack these ships and destroy them. Bebezozihlasela ke le mikhumbi bayonakalisa imikhumbi yakhona.
What was the consequence of this upon Rome? Yini ke isiphumo salento yonke kwiRome? Commercially, it was destroyed. Commercially. Yes, Yes. commercially it was damaged. So kwezomnotho iye yonakaliswa yatshatyalaliswa iRome. Remember the ships that come from Egypt to go to Rome carrying grain, wheat. Ukhumbule ukuthi le mikhumbi isuka Egypt iya eRome iphethe ingqolobo. Alexandria. Alexandria leyo mikhumbi. Rome was a huge empire and it was depending very much in terms of food on Africa. So iRoma ibuburhulumente obukhulu kakhulu, ixesha elininzi bexhomekeke kwiAfrika mayelana nokudla. Now the ships that are supposed to be bringing food are destroyed in the sea. Ngoku le mikhumbi efanele ibe izisa ukudla ile yonakaliswayo elwandle. This is just one example. There were other goods that were also being transported. Mininzi umzekelo nje wezinto ezininzi ke bezenzeka, kuninzi bekutshatyalaliswe elwandle. So in response, Rome tries to mitigate the Vandals in the sea. Ukusabela kule ngxaki ke iRoma iyazama okokuba ihlangabezane nokuthi ibhekane nama-Vandals elwandle. At one point, Rome prepared 300 ships to go under and defend themselves against the Vandals in the sea. Ngelinye ixesha elithile iRome ikhe yade yalungisa imikhumbi ephaya kwi-300 ukuze ikwazi ukuzikhusela kolu hlaselo lwenziwa ngama-Vandals elwandle. And just picture the financial cost of that when they are already under a lot of financial pressure. Uyayibona ke indleko abazawuthi bangene kuze ekubeni bebethakele ngokwasezimalini. Essentially, this trumpet really destroyed the economy of Rome. Kanti xa sithetha nje kahle kahle eli xilongo libanzakalisile kakhulu kwezo zimali abaseRome. Because the Vandals repeatedly visited even the coastal cities along the Mediterranean Sea. So amatyeli amaninzi ngokuphinda-phindeneyo bephindelela ama-Vandals eyohlasela nezixeko ezikhona phaya ezayame iMediterranean Sea. Yeah, so this continuous harassment by this piratic activity really damaged the Roman economy. Bawonzakaliseke kakhulu ngokwasezimalini lolu hlaselo olwenziwa luphinda-phindeka zezi pirates ngabakhuthuzi. So I encourage us to, if you're really interested in the details, just go and read Uriah Smith. Xa ke unawo umdla wokubheka iinkcukacha ungayofunda uUriah Smith. And then the third trumpet. Xilongo lesithathu. What happened during the third trumpet? Okay, sorry, someone wants to, yeah. Okay, I'd like to connect this trumpet, the Vandals, with Daniel 11 verse 29. Ndinqwenela ukufumanisa ke le xilongo lesithandathu lehamba nama-Vandals ndilidibanise noDaniel 11 verse 29, right? Yes, when it talks about the ships of Kittim. Xa kuthethwa ke ngemikhumbi yaseKittim. That is going to come against him, that is Rome. Ezawuthi ke izohlasela iRome. Yeah, I'd just like to mention that these ships are also mentioned there. Ndifuna nje ukuveza ukuthi le mikhumbi kuyathethwa kuyavela ngayo. And as it has been mentioned that the economy of Rome is going to be damaged at this point. Njengoba sekuchaziwe ke kwathiwa i-economy yaseRome izowenzakala ngeli xesha.
and whatever that is happening in Rome, it's gonna serve as a catalyst to handle the affairs inside Rome or to fuel these persecutions. Nantoni nezawuthi yenzeke ke izawuphetha iqhubela phambili ukutshutshiswa okanye intshutshiso zobe zisenzeka ngaphakathi eRome. Yeah, because the Romans are not winning the battles as they used to before. Ngoba ngokwamaRoma awawini nje bebeqhela ukuwina. Yeah, so when you are frustrated by your enemies, you end up releasing that frustration to someone else. So xa ngabe ungaphathekanga kakuhle ungawini ulaka lakho uzolukhiphala komnye umuntu. Yeah, and the people that are at the spotlight at this point is the Christians. Abantu ke abasengxakini ngeli xesha ngamaKrestu. Yeah, also all of this is going to prepare a way for the Catholic Church to be prominent. Ngandlela ithile ke yonke lento ekuhambeni kwexesha izawubangela uba ihambele phambili ibonakale isendaweni eyiyo i-Roman Catholic Church. Yeah, I've just stopped there, but I was trying to show there's a connection there, Daniel 11:29, Yes. and what we are discussing now. Ndifuna nje ukuxhumanisa le nto yenzeka kuDaniel 11:29 le nto esiyixoxayo ngoku. Thank you. Thank you for that. And as we know, Daniel and Revelation complement each other. Siyabonga kuyaveza ngonene into yoba uDaniel noRevelation bayalekelelana. And I think those histories have to line up in order for us to have confidence in the word of God. Futhi ke kuyabonakala ukuthi vele kufanele le mbali ihambelane ukuze nathi sikhule ekumthembeni uNkulunkulu. Thank you for that contribution. Siyabonga kakhulu. So we are off to the third trumpet. When the third trumpet sounded, what you see there is a star falling from heaven. Xa sibheka ke icilongo lesithathu malikhala kunenkwenkwezi enkulu ewayo. A great burning star. Le nkwenkwezi inkulu iyavutha. And this star is not going to fall in the sea, it's going to fall on the rivers and the fountains of water. Le nkwenkwezi izowa ayizowa phezu kolwandle, izowa phezu komlambo naphezu kwemithombo yamanzi. So this attack is going to be from inland. So olu hlaselo ke luphuma ngaphakathi emhlabeni. And that star is called wormwood. Le nkwenkwezi ke ibizwa ngokuba ngumhlonyane. What does wormwood mean? What do we know about wormwood as a herb? Eli chiza kuthiwa ngumhlonyane. It's bitter. Yeah, very bitter. Very bitter. Mm. It's used to treat malaria. Isetyenziselwa ke la mkhuhlane owenziwa zingcongcone. But you first have to get it down your throat. Kodwa kufanele uqale uyiginye. Yeah, so it describes a bitter experience for the Romans. Le nto ke ichaza amava akraka amaRoma athi adlula kuwo. At the hands of this great star that falls, burning star that falls on the rivers. Xa ke kuwa eli nkwenkwezi enkulu ewela emilanjeni nasemithonjeni. On a third part of the rivers, third part of the waters. Isahlulo sesithathu semilambo nesahlulo sesithathu semithombo yamanzi. So this was the expedition of the Huns under Attila. Please assist expedition of the Huns. Sorry. Izimpi lezi eziza no Attila the Hun. Oh, okay. Yes. Now I was asking someone to interpret. Yeah. It was the work of Attila the Hun.
umsebenzi ka-Attila the Hun. He came from the east, Uze evela ngasempuma, probably Asian, kwicala ke lase-Asia. and just as Rome is trying to recover from the economic, the economic impact of the Vandals, Ngeli xesha iRome izama ukuzelapha kulo monakalo obenziwe zii-Vandals, the Huns appeared suddenly from the east. nako ngesiquphe kuvela iHuns zisuka ngasempuma. Their goal was to completely destroy Rome, erase it, literally. Injongo yabo ibikukutshabalalisa iRoma nje iphele cwaka. It is said of Attila the Hun and Kuthiwa ke his, ngo-Attila the Hun and his army, nomkhosi wakhe, they massacred their hostages as well as their captives. babanqumle basarha iindaba zabo zokunqaba abo babezimele nabo babebethimbile. At one point, 200 young women were tortured with exquisite and unrelenting rage. Ngelinye ixesha amakhosikazi alapha ku-200 aye angqikivwa avisa ubuhlungu kakhulu ngendlela engazange yaba. Their bodies were torn asunder by wild horses. Imizimba yabo yakrazulwa ibotshelelwe emahasheni uba mayikrazulwe idabuke. Crushed under the weight of the rolling wagons. Babekwa phansi kwaqhutyiwe khona apha ngaphantsi phezu kwabo bagraywa ngazo. Their unburied limbs were abandoned on public roads for dogs to eat. Amalungu abo emizimba ayethe tya ezitalatweni adliwa zizinja. Attila boasted that the grass never grew on the spot which his horse had trod. Ibe libhongo elikhulu ke eziqhayisa u-Attila ngale nto into yoba apho bekuhamba khona amahashe akhe khange kuphinde kumile ngca. Yeah, well, the experience that the Romans had under Attila was a bitter experience. Amava athe adlula kuwo amaRoma phantsi kwesandla sika-Attila akrakra kakhulu. The Goths, what the Goths did, the first trumpet, they would kill the men and take away the women. IiGoths zona ngexolongo lokuqala into ebeziyenza bezibulala amadoda azithatha abafazi. But the Huns didn't care. They even killed the women. Kodwa amaHan wona engenandaba abebulala nabafazi abo. So that was the third trumpet. Xolongo lesithathu ke elo. The details you can read for yourself. Iinkcukacha ke nawe ungakuzifundele. Can we have someone just finish off by reading for us verse 12 and 13? The Khona ke fourth trumpet. ungasinceda asigqibezelele ngokusifundela u-12 no-13 ixilongo lesine. Sathi esesine isithunywa savuthela ixilongo saza sabethwa isahlulo sesithathu selanga. Read 12 only. Sorry, Puti, read 12 only. Okay. Thanks. Nesahlulo sesithathu senyanga, nesahlulo sesithathu seenkwenkwezi, ukuze isahlulo sesithathu sazo sibe mnyama, sithi isahlulo sesithathu sayo imini singakhanyi, bube njalo nobusuku. Thank you. So when this fourth angel sounded and the fourth trumpet blew, Xa sasivuthelwa ke ixilongo elo lesine, ingilosi leyo isithunywa sesine, a third part of the sun was smitten.
kubethwa ke isahlulo sesithathu selanga. The third part of the moon and the third part of the stars were darkened. Kwaze kwenziwa mnyama ke isahlulo sesithathu selanga nesenkwenkwezi. This was the work of Odiesa, the Heruli. Umsebenzi ke lo ka-Odiese iHeruli. The sun, moon, and stars, that's the leadership of Rome. Xa kuthethwa ke ngelanga, inyanga neenkwenkwezi kuthethwa ngeenkokheli zaseRome. The sun represents the emperors. Ilanga limele i-emperor, The moon are the senators. inyanga imele ii-senators, And the stars were the councils. ize ke inkwenkwezi ibe ngaba bangazii-councils. So eventually, this is now, because Rome is totally like finished at this point. Ngeli xesha ke iRome iphantse ibe nje iphele cwaka ngayo. And you're going to see a non-Roman king sit on the throne in Rome itself. Uzobona ke ukumkani ongengomRoma ehleli esihlalweni sobukumkani ngaphakathi eRome. All the damage has been done. Rome has no army to defend itself anymore. Omonakalo wakwamkhulu sowenzekile, iRoma ayisenawo nomkhosi wokuzikhusela. You will see the consulship abolished in 541 AD. Uzobona ke obubunkokheli bekhansili bupheliswa cwaka ngo-475 AD. The Senate resigned in 553 AD. Isenethi ke iyabeka intambo yaxhoma iyaresigna ngo-558 AD. And there was no more Roman Caesar ruling in Rome. Khange kuphinde kube khona kwamntu waseRoma okhokhelayo eRome. And now the idea of the great Roman Empire is totally history. Yonke ke laa nto yokuba iRome ibikhe yaba nobukumkani obuphakamileyo sekuyimbali nje. So you know that these years are around about 538 when the papacy now is going to take over the jurisdiction of the Caesar. Sizobona ke ukuthi le mbali yenzeka mayelana phaa ko-538 apho iphepesi izawuthi ke ithathe intambo phantsi kolawulo lukaCaesar. Rome was supposed to protect the people and it failed. iRoma ibibeli uba umsebenzi wayo ibe kukhusela abantu, ayakwenza oko. It didn't do its work. Ayenzanga umsebenzi wayo. And because it didn't do its work, Ngenxa yoba ke ingawenzanga umsebenzi wayo, the little horn is going to come and do even more amazing things. izavela kuphondo oluncinane lufike lwenza izimanga ke Lord. We are going to enter into the history of the 1260 where people don't have any protection. Sizongena ke ngoku kwi-history ye-1260 apho abantu bengenakwakhuseleko. So people do not suffer because bad people are doing things. Abantu bakaThixo abantu abangena ebunzimeni ngoba abantu ababi besenza izinto, But because good people fail to do the right thing. kodwa ingoba aba bantu abalungileyo bayekile ukwenza okuhle. So Rome fell because of internal corruption. iRome ke iye yawa ngenxa yobubi ne-corruption benza ngaphakathi. It made them vulnerable to external forces. Kwamenza ke oko ukuthi babe sesichengeni kwizimpi okanye kwiintaba ngaphandle. The Vandals came along and destroyed their economy. Angena ama-Vandals azotshabalalisa ezomnotho. In trying to deal with the Vandals, their army became weaker and weaker. Mabezama ukubhekana nendaba yama-Vandals, umkhosi waya uba weak ngokuya ba weak.
And without a good army, a powerful, strong, reliable army, the leadership became like nothing. Mawungekho ke umkhosi omeleleyo ozokhusela leya amandla bekhona esesihlalweni ayaphelelwa nawo. So that cleared the way for the papacy. Loo nto ke iye yavula indlela yokuthi ingene ipapacy. And you know, in the 1260, people suffered, not just Christians, but even non-believers. Uzobona ke nge-1260 abantu baveka kabuhlungu kakhulu ingengabo abakholwayo kuphela kodwa bonke nje abantu. Because any idea that was contrary to the doctrine of the church was considered heretical, and punishment is death. Ngoba walinga nje wavela nengcamango engahambelani yona le bandla ubona njengomuntu ovukela umbuso inye into ezokwenziwa kuwe isijeziso sakho ukuthi ubulawe. Yeah, so that's chapter 8. Chapter 8 ke lo. Let's read verse 13. Siya ke ku-verse 13. And I beheld and heard an angel flying through the midst of heaven, saying with a loud voice, Woe, woe, woe to the inhabitants of the earth by reason of the other voices of the trumpets of the 3 angels which are yet to sound. Ndabona ndeva olunye ukhozi luphaphazela esazulwini samazulu lusithi ngezwi elikhulu, yeah, yeah, yeah. Abo bemiyo phezu komhlaba ngawo amazwi aseleyo exilongo lezithunywa ezithathu ezisaza kuvuthela amaxilongo. It's like saying, you know, you've seen what the first 4 trumpets have done. It's terrible. Kufana noba uthi niyayibona into enziwe ngamaxilongo okuqala amane ukuba imbi kangakanani. But wait until you see the last 3. Hey, kodwa khani ke nilinde nisezobona ekuzokwenzeka kula amathathu. That word woe can also be said to mean grief, grief, grief. Iyabona ke eligama lithi hey ubonisa ukuthi hey imbi into ezayo kubi kubi kubi. It's like yo. What is coming is hectic. Yo. Inkulu into ezayo. Yeah. So yeah. Any questions or additions about these 4 trumpets and the collapse of Rome? Siyabona ke ukuthi okay khona umuntu ongavela malungana nento esisithethileke kulama trumpet kulama xilongo ayi4 nokuwa kweRome. Are we good? Hello. Someone? Yes. Hello. Yeah, so what I'd like to add is that as we will know that Rome was ruling the world supremely for 360 years, from 31 BC to 330 AD. Into engayitsho nje ukuthi iRome ukususela ngo31 BC kuya ku330 AD bisoloko ilawula ihlabathi ngongamela. Yeah, so 330 AD we see Rome coming to the end, to its end. Xa sifika ku330 AD siyibona iRome ifikelela esiphelweni. Yeah, so I just wanted to highlight that Constantine will move his seat from Rome to Constantinople in the east. So Constantine uzoyithatha isihlalo sakhe asisuse Rome asise Constantinople esempuma. Yeah, so from 330 AD you have now Rome in the east and also Rome in the west. Ukususela ku330 AD ke sizoba neRoma east empuma sibe neRome entshona. Yeah, so now these 4 trumpets we are discussing, they are destroying Rome in the Western Empire.
Yeah. So la maxilongo esithetha ngawo ke atshabalalisa iRoma le ebukumkani bayo bungapha ngasentshona. Yeah, so you still have Rome operating, or you still have an emperor in the east at this point. So kusekhona ke uburhulumente beRoma bukhona obusempuma. And I think these 3 wars that we are preparing to understand are going to be focusing on that part of Rome in the Eastern Empire now. So laba yeya ke esithetha ngabo abathathu bona bazobhekana nale Rome esasele esempuma. Yeah, I just wanted to highlight that. Bendifuna ndikuveza. Yes. Thank you. Siyabonga. Yes. Absolutely. Thank you. Thank you. Thank you, Lucky. Siyabonga. Siyabonga. My comment is not on this history that we are actually learning about, but it's in a form of application coming closer. That the history that I'm going through, the history that you are going through, that everyone in the movement is going through, may not be recorded, because history records those major events or events. But what I'm observing through the lens of the message that we have been equipped with is that, especially that we are talking about, like at first the government is established to protect people, but once they stop doing that, the very good people that stop doing the good work, then it's their fault. I'm just watching, South Africa. I'm trying to follow when I have chance this Madlanga Commission. That is people who have been put there to do the good job. Look at SAPS, South African Police Service, what it is meant for. But what they did is to abuse power. Instead of protecting the people, they connect and they work, they cooperate with cartels, drug cartels, to persecute people. Some souls have been killed. Remember that guy who was suffocated in plastic bags to be thrown away in the dam? All this mess that is taking place in the country. And what happens to these people? God gave them the chance to prosper and do the good job. But now, you would be tempted to feel pity for them as to what is happening now. The very people who were meant to protect people, but now they are facing the arm of the law. They'll be jailed. Some of them will rot in jail. You see, so it's what can I say? It's so touching and encouraging to know that even if we're watching people abusing others, abusing power, but there's gonna be a time that power, things are gonna be turned upside down, because people are abusing the power, people are abusing the opportunity that God gave them to protect others. Isn't it where also US has failed? Sorry? It's also how US has failed. It's failing. Also how US has failed, yes. Yeah. So it's all over. It happens in small circles, global, nationally, internationally, globally. So it's just the same pattern. So it's a consolation and encouragement to God's people that God is not watching this unnoticeable. It's not unnoticeable before God's eyes. Only a matter of time. Yeah. Yes, so that's why we have bendithi that ke angel. Yeah, go ahead. no bazalwane bendithi nje ndibheke ukuthi lento ngoba ke sesiboniswe indlela yokuzibheka izinto kwi-movement ukuthi abantu urhulumente ke noma mncinci kangakanani unikezwa ithuba lokuthi abe sesihlalweni ukuze akhusele abantwana bakaNkulunkulu, abaseve, abanikeze inkonzo ngendlela e-right. But labantu bazokwenza kuhle bahambe batshintshe. So ndibheke into ezenzeka kwiMadlanga Commission ukuthi abantu babekwe ezikhundleni kwenzela ukuthi bakhusele abantu, bona bakhohlwe yileyo nto, base bexhumana nezigebengu, kuthengiswa ama-drugs, kubulawa abantu, imininzi imizekelo siyayibona. So into eyenzekayo ngoku bazophonsejela, bazobolelela ejele
ngoba basuke bathatha ithuba elihle bebelinikwe uNkulunkulu bangalisebenzisa ngendlela e-right, balisebenzisela ukuhlukumeza abanye abantu. So uNkulunkulu akayibhekele leyo nto abeseyiyeka nje, kuba yisikhathi nje. So sibekezele ukuthi noma sihlukumezeka kangakanani ngabantu abakwi-power, kodwa uNkulunkulu leyo nto uyibhekile. Yeah. You know, in Limpopo Department of Health, Yabona into eyenzekayo eLimpopo kwisebe lezempilo. I think in terms of service delivery, it's really poor, one of the poorest in the country. Ndibheka ke kwinkonzo abafana bazise ebantwini, iLimpopo yeyona eyakhe yaphuwa eSouth Africa. People wait for things like CT scans and ultrasounds for months and months. They even die waiting for the scans to Abantu be done. bayalinda besetyhwini belinde ukuyoskenwa, balinde baze bafe bengekayofika. Somebody can break a leg and wait for 2 years to have an operation done. Eyi, umuntu uyakwazi ukwephuka phaya, ahlala iminyaka emibini yonke ephuke umlenze phambi ngoba enziwe utyando. And then you hear about a politician who is controlling the Department of Health money, Eish. Bese uva ngepolitician econtrola imali karhulumente, taking 12 million to buy himself Mercedes Benzes, athathe 12 million ayozithengela iMercedes Benz. and then, oops, shortage of money. Let's cut the salaries of the doctors and nurses. Naw ke into ezokwenzeka, imali siyashota, ukuze sichole imali masihlise imiholo yodokotela neyabonesi. Yeah, so that's how you take care of people, vulnerable Nayo people. indlela, nanzo indlela ababaphatha ngayo abantu. Anyway, if any of you have watched Elder Terry's recent studies about the flood and curses, Mangaba khona ke abanye belesike sasimamela i-study se-Elder Terry mayelana ne-flood, izikhukhula kanye ne-cases. you know these systems are based on three Iziqalekiso. issues. The first is patriarchy. Sobona ke ukuthi iyokuqala into esiyaziyo ukuthi ikhona i-patriarchy. The second is violence. Eyesibini izoba ludlame. And violence doesn't have to be physical only. Akuze ke kufune ukuthi makube kuyabonakala ngokuphatha enyameni ukuze kube ludlame. And the third one is economic pressure. Eyesithathu ke uxinzelelo ngokwezomnotho. If you combine those three together, Mawudibanisa izinto zontathu, it's very difficult to protect people. kunzima kakhulu umuntu ophethwe zizinto ukuthi angabakhusela abantu. That's why USA, the glorious land, Ingako izwe elikhulu lesithembiso i-USA was meant to reverse these three curses. yayenzelwe ukuthi izibuyisele umva izivale eziziqalekiso zithathu sithethe ngazo. It starts out as a good sixth kingdom, and then it transforms into the seventh. Qala kahle ingobukumkani besithandathu bese iyashintsha iba ubumkani besixhenxe. The USA makes a decision, no, we're gonna work by the three curses. I-US yenza isigqibo esithi sizawuhamba thina siyosebenza sihambe ngazo kanye eziqalekiso zithathu sizisebenzise. Okay, thank you everyone for attending. I wish that more people could be more active in the study. Siyabonga kakhulu nge-contributions. Umqondo wami ngokuthi sonke singenelele xa kufundwayo. Thank you to those who have contributed. Siyabonga ke kwabo baye negalelo. And let's go and study Revelation chapter 9 and prepare for next time we meet.
sinikwa kuba siyofunda silungiselela isifundo sizayo uRevelation Tyhilelo chapter 9 kwenzela uba xa sidibana sibe sifundile. Yeah, as Lucky said, this is going to be now focused on the eastern part of the Roman Empire. Njengoba sekhe waveza ke uLucky ngoku le ilungiselela okokuba iyenzeke kwisahlulo esingase-east seburhulumente baseRome. So let's close with prayer. Dear Siyathandaza. Lord, we thank you for giving us, taking us through chapter 8 and for teaching us the principles that we have come to learn of cause and effect. And we ask that you will continue to bless us the rest of the Sabbath hours. In Christ's name we pray. Amen. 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 Tina, over to you.